Awe nos tabata tin reunionnan fruktífero ku sindikatonan, Sindikato SADA, SIMAR, SEPA, spa i topa. Nos a toka diferente tema ku den diferente reunion ku nos tabata tin ku ta toka e posishon di empleado públiko. Un di e temanan importante ku semper nos ta papiando di dje ta e tema di e kòrtamentu di salario. Nos a hasi un apelashon riba tur empleado públiko aña pasá, ora e pandemia a dal, pa entregá 12.6% di salario pa asina nos por kubri e plaka di fase ku ta bai pa paga esnan ku a pèrdè tur kos dor di e pandemia. Na kaminda, Hulanda a bin pone esaki komo un kondishon duro, un harde voorwaarde, pa nos haya sosten di likides. Aktualmente ainda nos tin fase, nos ta trahando tambe riba otro proyektonan pa si fase mester yega na kaba nos tin algu otro pa akapará tur esnan ku a pèrdè nan entrada debí na e pandemia. Pero e kòrtamentu di salario ta algu ku tin ku kontinuá pasobra e ta un di e kondishonnan ku nos a haya di Hulanda poni pa nos por haya sosten di likides. Loke nos ta bezig awor akinanan ku e sindikatonan ta pa mira si nos por kambia e kòrtamentu di salario. Manera tur hende sa, awor akinan e empleado públiko ta entregá tur luna 5% di su salario, anto e sobrá 7.6% ta wòrdu kitá di e vakantie-uitkering òf e premie ku e ta haya na fin di aña. Loke nos kier bai purba, mirando kon Hulanda a aprobá pa Kòrsou hasié, nos ke purba apliká parti di e Curaçao modèl, si bo por yam'é asina, i asina e empleado públiko no ta kòrta 5% mas, pero ménos, i e ora e ta kompensá e resto den vakantie-uitkering awor akinan, den premie i den ATV-dagen. Esei ta pone ku e empleado públiko por bai kas ku mas plaka nèto den su man. Nos a kunsa deliberá riba e tema aki nan ku sindikatonan, nan ta reseptivo pa e idea, nan a keda agradesido ku nos ta trahando riba dje i awor aki nan e siguiente stap ta ku nos ta bai reuní na un nivel tékniko kaminda nos profeshonalnan ta bai presentá e diferente senarionan i asina huntu nos por bai yega na algu. Un otro tema importante ku nos a toka ta e maneho ku gobièrnu ta aplikando ya desde hopi aña, desde 2016, pa frena e ziekteverzuim, e dianan di AO, pasobra bèrdat nos tin algun departamento den gobièrnu i gobièrnu en general ku e problema di AO, pues di empleadonan ku ta malu òf ku ta mèld ziek, e ta un problema hopi hopi serio. Nos a papia di e maneho i nos a mira tambe kon nos por adaptá esaki. Asina nos a papia di diferente otro aspekto i mi tin ku bisa ku e reunion a bai den hopi bon ambiente, hopi komprenshon un pa otro i di un di kinan un biaha mas ta gradisí sindikatonan i miembronan di sindikatonan ku ta nos empleadonan públiko pa e solidaridat ku a demostrá desde aña pasá. E ta un muestra hopi bunita di no solamente kier yuda sino di stima nos pais Aruba. Un bon reunion i e lo sigui den e siguiente dianan.